Bắc Cung mà ngô mang phù ký ký hay là thùng kỳ mua chốc ngô cái gì vụ như tụi mình đi Bắc Cung du tô kiến hợp Bắc Cung cái thùng kỳ chốc lại cái gì vụ chốc lọ thì họ kiến hợp Bắc Cung rồi như dặm đi Bắc Cung như cái một còn như con rồi vô cái gì vụ cái Bắc Cung tôi dịch tình nhiều rồi họ có chả Bắc Cung tay lại cái thầu quỳ rồi lại cái Bắc Cung tôi nhiều mới cuốn dòng như vậy con nó lại cái Bắc Cung bị ăn xoay gì vụ giá màu thầu quỳ giá màu chân lại các ngồi hay dịch trong dặm dịch trong như vậy maksudnya begini ya, kenapa mau ikat kepala pakai topi ini kayaknya seperti pejabat gitu, ada Pak Camat, Lurah atau apa kan masing-masing punya pangkat katanya. Kalau dia pakai bajunya kan ketahuan dia itu level manakah. Ini juga sama. Ini aslinya ada pengakuan bahwa dia benar-benar sudah dewa. Nah kalau dia tidak ikat, tidak pakai ini, kan sama dengan manusia biasa. Apakah Pak Kun udah tiba atau belum katanya? Atau masih sadar-sadar manusia gitu. Oh berarti ikat kepala ini menandakan lah ya. Membedakan bahwa benar dewa sudah hadir, dia baru mau cari ini katanya. Dan sudah diakui bahwa dia sudah dewa baru bisa begini. Berarti ada titah lah ya. Ya ada titahnya gitu. Oke kemudian juga kita pengen tahu ini ya. Untuk kondisi cuaca kita yang sekarang ini ekstrim sekali ya. Tadi udah juga disampaikan oleh beliau. Ya paling tidak makanan juga harus dijaga, jangan banyak makan hal-hal barang-barang yang yang mengandung unsur panas ya. Nah, ini untuk menurunkan suhu badan dalam kondisi seperti panas kayak begini nih kita harus banyak makan apa nih? 首先啊，像咧作惡嘅天氣啊，過嚟這個先師傅跟要講冇識得熱熱嘅東西嚇。如果唔係你抹乾好識用隻腳抹隻分嘅收隻分乾。cái thị trì xong tôi xong tại rồi chống lại cái sầu cái trùng gì ôi cho mặc cái gì水 cái túi suy bà sầu cái suy bà bây làm bánh lại chi gì lại cái sầu chẳng nó lượng dùng sẹt cốt đó tôi hay dùng sẹt cốt hành ai xí dùng sẹt cốt ngại mùi tí ho sầu sẽ dùng sẹt cốt bên trong ấy rồi xí chống lại cái thiên chỉ sầu mấy chọ họ chọ chi heo nhị sẹt cốt dùng lọ thì cái tôi cho lượng bút coi như tụi mỏ thòng hết thòng tôi cả nhà thiên chỉ sầu dùng sẹt tụi mới cho nhưng bây giờ dịch dòng tôi chỉ dịch dòng kỳ sau tôi dùng lăng người chi những cái người tù sau thu hoạch thì chẳng hiểu ha nhì sau cái东西nhì xịt nhét cái东西người tù mới cả nhét hay xịt sau suối rất rộng mỏ không xịt sau suối hao mua xịt thật sao xịt kinh nhì thật sau cái sau kỳ hao mấy con mà bút có những cái người tù cái nhét kia mà mai heo chuột anh nhì xịt nôn kiểu heo chuột anh dùng lẻ cái lằng vậy người kia tha theo lẻ lâu như chọn cái những cái tha theo chẳng phải chân lượng dia bilang kalau suasana panas begini misalnya air panas dia tanya saya macam mana kamu minumnya saya kasih es batu ya betul katanya kalau minum es dalam itu bagus memang bisa minum tapi jangan kasih gula kalau gula bisa nambah panas katanya dan kalau saya tanya kalau minum air panas gimana panas jangan kalau masih hangat-hangat masih bisa lah katanya tapi kalau panas sih jangan katanya. Tapi es itu kan sesungguhnya bukan dingin, tapi panas ya. Con thầy nhà cái người tù tu sạch, nhà cái sẹt cột, nhà con hay nhện trong cái sẹt cột tu sẹt bằng dạng. Bất cổ nhà đâu dòng cái nhà là cái sẹt cột tu dùng thiền thì mới kỳ sáng. Chú hết kỳ bảo cô, hết nhà treo thì sẹt sẵn rồi chìm lại cái sẹt cột. Nhìn tôi chân gì chọc bột chọc lấy cái dùng thiên tô cái mấy cô bằng gì cái cháu anh nhìn lúc đầu kỳ nhé bột cổ cái đồ nhé chỉ nhà cái người tù được karena apa kalau panas kalau tidak pakai ini memang tidak bisa katanya
memang harus cepat dan menurunkan panas itu paling cepat, tapi jangan kasih gula, makanya harus tawar. Ya. Kemudian juga untuk mengatasi panas di dalam ya, Nah, herbal yang paling cocok tuh 所以 kira-kira 講 apa? 應該醃落了啊，sit 咪香咗最香gitu. 最猛定香， Paling cepat cengkeh kalau ini. Cengkeh ya. Nah, yang mana? 定香第二都茶入， Kedua itu daun teh. Daun teh. 茶入撈定香都叫。trong nhị tao lấy cái kiểu như sợi xì cái nhìn thì gì họ lấy cái tình hình nhìn mẹ tao chìm bạc được rồi À, nó phải biết bao lời à, him tao lấy cái trà mình nó phải chặt tôi thuê số yêu cái nồi tôi mặc cái nhẹ thuộc nhẹ thì oh, như chả lộ khi số yêu những cái nồi tôi cái chiều à, thì tôi chụp oh, ano, hãy còn siêu hai mà như tổ tổ ship xoay cái siêu hai à khi với người tôi yêu phùng nhẹ tôi với mẹ kỳ tôi thùng số yêu bù xin dịp trên tôi cũng cho tệ là bởi nòng chặt giá bởi làm giá bởi chụp làm con à những cái tèm nhọn xăm giật tôi kêu là nó phải biết trái hiểm để cái săn chặt à, con giá số yêu cái người tôi bị phùng nhẹ cũng chụp oh, những cái cù nhặt một thu bởi nòng giật bởi lặng lặng những cái hôn giật bởi chụp vào nòng chê hôn chê hôn tèm nhọn lau được cái trả giật tôi truy hao việc không cái ya. nhật Yang paling bagus untuk menurunkan panas dalam itu cengkeh dicampur dengan daun teh. Daun teh yang alami maksudnya bukan daun teh yang udah apa diolah tingkat tinggi gitu ya. Nah, diseduh dengan air hangat atau panas sampai tunggu dia suam-suam kuku diminum bagus untuk buang angin sama menurunkan panas. Untuk anak kalau untuk orang dewasa 7 atau 8 biji lah cengkehnya. Kalau untuk anak-anak 3 biji cukup. Iya ya. Ya. Nah kemudian juga kita pengen tahu nih Bang Niko ya, untuk Sifu ini menerima pasien itu dari umur berapa sampai umur berapa kira-kira? Di sini còn有冇仲係白宮你係靚你都鹹安寧然後要群歲時麼要從多歲到多歲都 thế hiểu cho những cái xin mình à chỉ nhìn yêu khuẩn sợi xì mua con người xin Kalau ada dewa atau sifu yang ngobatin orang dia ada lihat umur jangan panggil dia dewa lah katanya. ngô tôi cũng cam ta những cái bạc cùng hay còn ngô yêu khuẩn sợi xì à Dia juga dia berani bilang dia Pak Kung kalau dia ada bilang ada umur berapa ke umur berapa katanya. Oh, berarti beliau ini segala umur yang ada bermasalah. Dia lanjutkan meci on fire yang ini. Yang datang akan coba diselesaikan. Nah, satu hal yang terakhir mungkin yang perlu kita tanyakan sama beliau nih ya. Ini beliau ini apakah bisa menerima ibu-ibu atau seorang wanita lah ya pada umumnya ya. Wanita yang dalam kesulitan misalnya menstruasi atau haid tidak lancar dan sebagainya itu. Thì cũng là xong rồi phong những cái tiếng là dùng cái kinh khí chuẩn mà rồi phát ra sih boleh on fire. Ada bisa. Ada ya bisa ya. Kecuali melahirkan ya tidak bisa ya. con thầy nè lấy cái nhìn à may nhìn nhìn thì với hàng kiên hàng độc màu với hàng kiên hàng độc chuẩn hàng kiên hàng độc chuẩn giúp con tròn trèo trên là cái xiển Siat ya. Itu bilang kenapa menstruasi tidak tepat bagaimana akhirnya kembali kepada es katanya. trèo trên cái xiển nhiều ấy lời kiên chi heo à chèn trăm nhiệt lấy cái xiển như đúng một Setelah tahu tanggal menstruasi 3 hari sebelumnya sudah dengan konsumsi es katanya. cô trả như hàng kiên chẳng chi heo sầm thiền dặm một sự chết Setelah selesai apa masa menstruasi udah kering udah selesai itu pun harus 3 hari lagi cô khen baru boleh minum es. chèn trăm heo như ấy lời kiên nhau như him độc trong mà suy lời dù sẵn lòng chi những biết đâu lời him gì sầm thiền như tôi him xích đèn him cô khen đúng giả bản chạ chạ lèo xoay một anh đi sầm thiền là chạ đèn him chạ đâu những cái kiên lời những mới tôm to những cái hiện chẳng hàng đông chuẩn cô chả những hàng kiên chẳng sầm heo như giá hay him này cái kiông mà lòng chỉ suýt chiên cái hiện rồi tuần đó chẳng heo chạ anh ấy kiên chẳng với tuần đó chẳng với chuẩn khí cái mùn khí rồi cả Begini katanya misalnya kita tahu misalnya tanggal 4 kita mau menstruasi kan mulai tanggal 1, 2, 3 itu cari jahe kira-kira 2 jari itu tebalnya
dihancurin, diseduh air, minum waktu malam, habis minum tidur, berturut-turut 3 hari. Nanti datang haid pun lancar. Nah setelah sudah sampai finish, 3 hari lagi pakai kait tadi untuk membersihkan lagi. Nah itu akan aman katanya. Akan aman ya. Bagi wanita. Ya, ini kan penyakit yang selalu hadir di wanita ya. Bukan penyakit tapi ya. kodratnya lah ya. Udah kodrat seorang wanita menstruasi ya. Ya. Nah, kadang ada yang tidak bermasalah, kadang sangat bermasalah setiap menstruasinya. Ini ada juga ini seorang pria ini, penyakit yang selalu ada di pria ini, kayak hernia, fostrat, apa segala macam itu. Nah, ini mungkin ada cara enggak kira-kira penjelasannya? Apa? Hernia itu kan orang susah kencing, fostrat dan mau enggak mau harus melalui operasi. Ini penyakit yang sering terjadi di laki-laki lah. Ini sang nam chỉ nó sang nhưng mà không siêu phiền nó khổ đấy và cái còn tôi để xoay cái dòng bút cái dùng mồn thì đấy mà cái văn hiền này He cháu ngồi bạc cùng còn lấy cái phèn chúng tôi nhận cổ kiều itu karena pas dalam tertinggi baru bikin begitu. cháu hít rơi Kurang minum air. có chả cái shit cái tung si số yêu cái nhận nhận mình Apa yang dimakan selalu bikin panas dalam itu tertimbun di dalam. sạch chay nhẹ cái số yêu cái nhau còn để cái con tỏ chật nhau Akan còn nyumbat ke saluran kemih. kêu lời kêu heo nào lấy cái nhau còn số yêu cái nhau cầu cái con cái khen đó kêu lời kêu heo tôi khen chẳng dạ rồi những cái dòng những này con bật nhau dạ rồi hết cháu ngồi bạc cùng còn suy dần kỳ he nhau dạ bụt có kỳ giá he là cái số yêu cái nhị xích bút cái tùng gì à cái khen đó nhau còn cái khen đó khen chẳng dạ rồi quay lòng băng lại ta gì sẵn nhị con hay gì sẽ chỉ điện kỳ mới nặng lời Coi to. độ xạo À. độ xạo thì nhị kỳ mới nặng lời dùng thiền tá thì xăm kỳ mới dùng siêu cho cái chỗ phòng của nhị chi xịn sẽ hiểu không hay còn ngô bạc cùng cái chỗ phong chúc chi chen những lời mai dặm với nản chỉ tụ ăn kèn tan chúc với nản chỉ cột có kịp kỳ với này xìm cho hay là gì chúc với nản này xìm giết cây sen kỳ ngô bạc cùng còn nhị con kịp nhiều hồ chen nản thì ya hồ như thảm đó nhị chỉ thức thay chen như nè chỉ lọ độ dạ dạ chỉ chen dạ chỉ sầu như nè cái ăn dạng rồi gì như chim chay chim gì sầu như là cái lá đỏ pin xong thì chặt theo nè gì Phung pin hết ngồi bạc cùng con tôi hiện sủ chặt hiện số ra cái chặt chạy đã hiện hết ngồi con tôi hiện sủ chặt như ao đồ chít pì cái kêu lồ cái kêu lồ chít pì anh như nãy lại xe chăng rồi thấy không như nãy tròn cả chung thì hay dù to mà như kèm to mà lại chè hay mùa to mà như nãy lại ảo chiều chẹt gì như nãy là piong lộ bò bạt hì piong sang tiệt chạm mà piong ăn tập sang tiệt chạm mà một to gì bò đầu cuốn áo như thuê chút vậy trốn trảมันchuyện hiểu không hết còn tròn bàn tròn xuôi mà bút có dùng cái hiện chủ chặt rồi ta cái số cái nhau cầu cái cao ha cái khen to cái nhau cầu ta cái man san à man san chun to cái ngang cái mấy tạm san nó chỉ với trao cái nhau còn thuộc bút có thung tôi hay thung tôi chỉ chút khen nhiều Kalau penyakit hernia sebenarnya kalau Pak Kuh punya satu herbal yang sangat murah sekali, hampir nggak perlu pakai duit kalau mau pergi cari katanya ya. Kenapa bisa terjadi kandung kemih begini? Itu karena banyak makan makanan yang bisa membuat panas dalam tinggi, akhirnya menjadi penyumbatan di saluran kemih. Jadi semakin lama nyumbat akhirnya kan dia lambat keluar, jadi ada endapan di situ. Endapan di situ akan membatu, akhirnya orang bilang ada batu gitu kan. Nah, kalau ke dokter paling dioperasi, di laser, baru kasih obat. Kalau Pak Kuh enggak,
dia punya satu obat dalam 1 minggu tidak bisa sembuh total pun sudah 80% bisa sembuh. Itu pakai daun yang dipakai datuk itu yang merah itu. Daun juang ya. Daun juang. Ya, Dia bilang hiat sujab daun darah dia bilang. Ya. Nah itu ya cari 7 helai. Nah, kalau ada parang dicincang, kalau nggak ada parang dipatah-patahin aja, masukkan ke dalam tempat untuk direbus, kasih garam sedikit aja. Setelah mendidih dituangkan, diminum, anggap minum teh dalam 1 minggu, tidak sembuh total pun 80% sudah enak. Nah, kecuali sisa nanti endapannya mungkin masih ada yang keras kan, dia bisa ikut keluar lewat kencing, tapi agak sakit. Iya. Nah, itu aja kan. Iya ya, demikian ya Bang Niko ya. Ini luar biasa penjelasan daripada si Ipu ini ya. Namun ini hanya merupakan penjelasan secara umum ya. Kenapa? Karena satu orang dengan orang yang lain itu berbeda ketahanan kekuatan fisiknya ya. Nah, untuk lebih mujarab, manjur dan sebagainya ya mungkin disarankan ya datang ke altar beliau, ke beliau ini. Sebelum pengobatan mungkin perlu dicek dulu lah ya. Tekanan darah, kemudian hal-hal lain lah, mungkin ada komplikasi dalam tubuh kita ya. Nah, itu hanya tadi apa yang disampaikan itu aja gambaran umum aja sifatnya. Mungkin itu sementara Bang Niko. Saya mau salaman ke Pak Kung dulu tuh. Ayo, kamsianya Pak Kung oh. Kamsianya lagi. Ayo. Cái tôi không đồ kinh thiên nào tu xì nhật nhị ship sang mình khen nhật tu xì nhật nhị ship chi tu hay ngộ bù sản bạc về chen chu bổ tàng nhị tiêu kinh thiên ăn diệu sim lời tàu lý ngô bạc cùng dây chung trục nhị tiêu lời tàu miệng
Senpai. Ya sahabat-sahabat, nah inilah perjumpaan kita dengan Bukan Pak Kung, semoga bermanfaat untuk kita semua. Suatu hari sahabat-sahabat kepingin menyaksikan langsung, silakan, welcome, pasti ke Singkawang.